Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ha lehˬ piˇ-oˆ, dawˇ sha piˇ-oˆ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 16, Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ bawˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ hteꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve lehˬ, Japan le, Nippon mvuhˇmiˬ ve Japan chaw ceuˬ bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ moˍ bawˇ shiˍ hteˆ ve htaꞈ ca nyi la ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi, bawˇ shiˍ hteˆ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui mui kuiˬ yawˇ hui caˇ baˬ dawˬ baˬ ve awˬ peuˬ taˆ kaꞈ yaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'a peu-eˬ kehˬ teˇ yanˇ leh k'oꞈ-e ve k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ g'a mawˬ leh a shu kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'o, ngaˬ hui yehˇ ve ngaˬ hui caˇ leh ngaˬ hui te peuˬ taˉ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui k'awꞈ te leh daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ te ve pa taw ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ tuˬ k'awꞈ te-a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, Japan chaw chi teˇ ceuˬ chi awˬ nyiˇ teˇ chi teˇ hk'awꞈ le miˬ hiˆ ve leh tsunami g'uiˬ ba g'aˇ hteꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve shonˇ ve meuꞈ ve kaˆ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ la ve chi aˬ htoꞈ ma, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaiˍ hpaw leh mawˇ k'awꞈ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ awˬ leuˉ kaꞈ maˇ yuˬ taˆ ve hk'e le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ piˇ ve, maˇ hiˉ vuiˬ daꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ huˉ-a leh awˬ htaiˉ te leh vuiˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ chi ma ma maˇ vuiˬ, yawˇ pehˬ yawˇ vuiˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o awˉ lawˉ peuˇ te piˇ leh yawˇ hui awˉ lawˉ peuˇ vuiˬ caˇ g'a tuˬ te piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo hto maˍ ve pa taw a shu kaꞈ mawˬ leh, ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Japan chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ laˉ pehˍ lo te k'awꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, Sanpo Yoshi, Sanpo Yoshi tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, shehˆ hpawˇ shehˆ law ha hkui laꞈ hk'e le awˬ bon cawˬ tuˬ te ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, hawˇ ve chaw kaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ, vuiˬ g'a ve chaw kaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ, chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ, ha hkui shehˆ laꞈ hk'a shuˍ te leh shehˆ hpawˇ awˬ bon cawˬ tuˬ aꞈ te ve, awˬ leuˉ maˇ te, ce k'ai tuˬ maˇ te, yawˇ k'ai tuˬ maˇ te, awˬ meh luˬ tuˬ kaꞈ maˇ te k'oˆ ve, chi ve yawˇ hui yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, Kaizen lehˬ Kaizen tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, oˇ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma g'a te k'oˆ kaꞈ, peˆ yawˇ te ve hk'awˇ te ve, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ maˇ daꞈ tuˬ te ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ daꞈ tuˬ te ve, daꞈ ve ceh tiˉ te tawˆ la ve ceˇ yawˇ hui chi a. Chi pa taw Jaˍpaˍ chaw teˇ ceuˬ chi mvuhˇmiˬ aꞈ taˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˍ leh taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi-a leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a ve gaˬ ve maˇ heˆ pa taw, hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ tuˬ te ve hpawˇ lo laˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ lo laˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ hpawˇ lo laˇ, chaw chi ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ ve maˇ heˆ pa taw, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve, a yeˉ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, shu nyi mawˬ ve taˇ heꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ le, oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ, nawˬ hui hpehꞈ tawˆ la ve, nawˬ hui te tawˆ la ve, nawˬ hui k'oˆ tawˆ la ve, nawˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ceˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh la tuˬ awˬ pon, Jaˍpaˍ chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aˇ hawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 4 maˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nyi-oˆ. Shu ve awˬ lawn htaꞈ gaˬ laˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ lawn aꞈ kehˉ a yeˇ taˍ ve, Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon aꞈ kehˉ chaw chi ma ma hk'a peu-eˬ awˬ pon a yiˇ taˍ ve le. ရှမ်း po yoˬ shiˍ k'oˆ ve shehˆ hpawˇ shehˆ law ha hkui laꞈ hk'e le awˬ bon cawˬ tuˬ aꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ taˇ ca le. Chaw hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ uiˍ la tuˬ, hk'a shuˍ shuˍ daꞈ la tuˬ, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ, dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ, coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˍ k'oˆ hk'e le a shu yawˇ hpawˇ tiˉ g'awˆ kuiˬ ve, a shu yawˇ tiˉ yaꞈ kuiˬ ve, a shu yawˇ geh cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ceh dawˇ leh, shu loˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ ve paw sha ve chaw loˍ paˍ hk'e le ve taˇ heꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Ca taw chaw chi ma ma awˬ pon yoˬ law k'o, nawˬ awˬ to awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ a shaꞈ tanˇ taˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Jaˍpaˍ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaizen tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ chi a k'oˆ chehˇ ve, hk'a te ve k'oˆ chaw ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ yawˆ ve ha caˍ ve yawˇ e ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tawˆ la ve chi pa taw leh, Jaˍpaˍ mawˇ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o a htoꞈ ma ve le. Daꞈ ve yeˬ ve, yehˇ sha ve, mvuh mvuh g'a yehˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o sorry yoˬ naˉ le le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hehˆ paˍ mawˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o leh chaw maˇ daꞈ ve maˇ yeˬ ve teˇ hkui tiˉ awˬ hpfuhˇ kaꞈ htuˉ ve pawˇ ve pa taw teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jaˍpaˍ mawˇ k'oˆ laˇ k'o daꞈ ve yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Jaˍpaˍ mawˇ k'oˆ laˇ k'o kanˉ kaꞈ, Jaˍpaˍ ve ဆိုင်ကယ် kaꞈ Jaˍpaˍ ve k'oˆ laˇ k'o a htoꞈ ma kaꞈ oˇ ve htaꞈ tiˉ ca ve awˬ lawn k'o yawˇ hui teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ tuˬ ve ceh tiˉ dawˇ nyi leh te k'ai ve. Teˇ maˬ teˇ maˬ kehˉ teˇ maˬ daꞈ jaˇ tuˬ ve dawˇ nyi ve, maˇ daꞈ tuˬ maˇ hkanˍ tuˬ maˇ yeˬ tuˬ k'oˆ chi maˇ te. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e te k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ nawˬ g'a te maˇ ve yoˬ, g'a te uiˍ ve yoˬ, g'a te daꞈ ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon dawˇ leh g'a te ve yoˬ. Nawˬ chi pawˆ chi ma taˇ ve ponˬ laˬ htaˇ taˇ ve aꞈ kehˉ g'a k'awꞈ taˇ htehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Taˇ ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce k'ai ve yawˇ k'ai ve k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ uiˍ la ve daꞈ la ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw taˍ leh, g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a caˇ ehˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a cawˬ cawehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ ehˉ 40 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e nyi sha ve awˬ hk'aw lo te-o. Hk'a peu-eˬ htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi sha ve awˬ hk'aw lo te-o tehꞈ k'oˆ ve le. Jaˍpaˍ chaw teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ lawn kaꞈ awˬ htehˉ g'a te huˉ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ huˉ ve awˬ kaˬ lehˉ maˇ g'uiˇ loꞈ-e. Paˍ moˆ teˇ g'aˇ teˇ shehˍ k'o teˇ g'aˇ teˇ shehˍ tiˉ vuiˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo huˉ tcuh leh yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ vuiˬ caˇ tcuh ve k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve, hiˉ caˇ lu caˇ ve awˬ yawˬ awˬ mehˍ awˬ leuˉ te ve lawˇ hpaꞈ uiˍ leh teˇ g'aˇ tiˉ hk'a biˇ vuiˬ hpoˆ ve maˇ te k'oˆ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, hk'a nyi sha sha te leh awˬ liˇ hk'aˇ cawˇ cawˇ te hk'a daꞈ daꞈ-e te hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e te tuˬ loˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e te g'a taˍ ve, awˬ liˇ hk'aˇ ca ve, awˬ liˇ hk'aˇ cawˇ ve, hawˍ ve, nyi sha ve, daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ chi hk'e g'a hpehꞈ la piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma hteˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma hteˇ ve teˇ ceuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw k'o yaꞈ cuˬ shiˍ cawˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 1, G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˇ ve tsuhꞈ to yehˇ ve chaw hui htaꞈ canˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cawˇ ve tsuhꞈ to htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Cawˇ ve tsuhꞈ to le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te, nyi ma maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te maˇ heˍ k'oˆ ve naˉ, shaˍ dawˆ caˇ ve le, teˇ kiˍ k'oˆ kaꞈ teˇ kiˍ maˇ biˇ ve, 1 kiˉ lo k'oˆ kaꞈ 1 kiˉ lo maˇ biˇ ve, teˇ cawehˬ k'oˆ kaꞈ teˇ cawehˬ maˇ biˇ ve, awˬ hpfuhˇ k'o hk'a biˇ heuˆ ve le. Te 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 k'o awˬ hpfuhˇ k'o g'a piˇ a ve k'o, le maˇ yawˇ e mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ k'o i la ve naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ k'o caˍ kuiˉ k'oˆ lo naˉ le, mvuhˇ shawˉ hu caˇ ve hkaoˍmonˇ, awˬ hpfuhˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le g'a piˇ ve yoˬ, hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˍ kuiˉ awˬ chi hk'e hpehꞈ ve, mawˇ pawˆ yawˇ e ve, hpu awˬ maˇ yawˇ, mawˇ pawˆ yawˇ e ve, chi hk'e hpehꞈ la ve naˉ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, chi hk'e maˇ g'a te ceˇ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heˍ ve kaꞈ maˇ g'a te, nyi ma maˇ hteˇ ve kaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve, shu nyi leh g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ tiˉ heuˆ ve, a shu yaˇ le k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ tiˉ heuˆ ve chi pa taw, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi a shu le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve taˇ heꞈ a nyi leh, oˇ meuˇ nuˉ yaˇ maˇ te gaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te gaˇ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ ve, kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ ve, shu htaꞈ g'a peun daꞈ piˇ lawˬ ve, jaˍ paˍ chaw teˇ ceuˬ shu htaꞈ peun daꞈ jaˇ ve yawˇ hui ve taˇ heꞈ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve hk'e le, peun daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ a nyi leh G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ ba ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve le. Aˬ miˍ awˬ g'aˇ maˇ biˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui aˬ miˍ awˬ g'aˇ maˇ keu piˇ pa taw, aˬ miˍ maˇ heh k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui suh hk'a leh maˇ chi tuˉ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve yawˇ k'ai chehˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ chi, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, ga laˇ ve, bon naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo, ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ceh teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ ma haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, teˇ nyi ma awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh, yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a ve taˇ heꞈ, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ ve leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi na-e la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw kaꞈ yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, k'awˇ-e loꞈ-e ve G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ tuˬ, yawˇ hui ve htaꞈ nawˬ ga piˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ leh, yonˍ yeˬ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh yehˬ k'a ha leh dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'awꞈ leh chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ g'a tuˬ leh, teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ngaˬ hui te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, daꞈ ve awˬ g'euˆ paw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shuˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ laˇ. tiꞈ sheˍ.